sieketako mu phretuo. Zingi nu kikevi pie chüpie ba a ngulietuo, puo kijü hanu keba kisishü zo. A puo silietuo ketho zo, a rapie puo za tsashülietuo. A puo silietuo ketho zo, puo dzie nu thezhüpfüu la nu. A ze vo puo rüna na di u kharu tsolie tse, pfhe kekra tsücie di kra mo batatuo. Sidi vo tekuonuou tsali ca chü batatuo, derei a kelakelieu ngu rie nyü. A puo silietuo ketho zo, a rapie puo za tsashülietuo. A puo silietuo ketho zo, puo dzie nu thezhüpfüu la nu. Tsali khu 249. 249. Niepuu di rükrie phite, tsü rüpfü rükrie phite. Teirei si pie krümelietuote, Tsali khu 212, 212. Kephouma nunu Jisu a raliete, puo a rakelieu ketho u zo, a michie tuo ru Jisu a preishüte, puo a kelakelieu ketho zo. Puo a kelakelieu ketho u zo, ketho zo, a kelakelieu ketho u zo, ketho zo, a kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketho u zo. Puo a krietho u puo ki ketsi tsü zo, puo a rakelieu ketho u zo, zo. A kecha pete puo rünyü siya zo, puo a kelakelieu ketho zo, zo. Puo a kelakelieu ketho u zo, ketho zo, a kelakelieu ketho u zo. A kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketho u zo. Jisu a kie ki ta di a kuohiya, puo a rakelieu ketho u zo, zo. A kejo kemu puo vashü ba tsüya, puo a kelakelieu ketho zo, zo. Puo a kelakelieu ketho u zo, ketho zo, a kelakelieu ketho u zo, ketho zo, a kejo pete Jisu pfü preliete, puo a rakelieu ketho u zo. Tsali khu 53, 53. U pete phouma phre, u phou kelalie nyü ro, kiu chü ro vi tie shi, kikidi sü silieta, Jisu Khrista, u kelakelieu za nu, kenei se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko zelieyawe. Tsiedo kerüsuo tei hau nu Reverend Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo Eli Keneisanuo Suokhrie mu Eno Mhasituo Kire. Sede nu keze di mechü tsali puo chüpie Niepuu tsheshükenyü, tsali khu 46. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Eno Vizokhotuo Solo, Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Doctor Kezhalietuo Kire, Ketholeshü Kesau phrüshütuo, uko pete la theja chashüketuo, Eno Kruyie Pienyü, Deacon, süsie miali pfhe puo, Eli Nurhengunuo Zacu, uko bu kesie so di puotei selietuo. Keriekitho 3, süko 1 nunu 14. Themia krüketa. Siro Ukepenuopfü Jihova chükeshü khunuo pete donu tinyhüu puo do vikuo. Puoe thenupfü ki, Ukepenuopfü nie ki, nie teizieu nu si puo si tsühie isü me? Ru thenupfüe tinyhüu ki, teizieu nu sibo kekreiko pete si tsülie vi. Derei teizie mechü nu keba si bou si tsülie suo. Ukepenuopfüe hienie ki, Nie bu teizie mechü nu siu si tsülie lho, süu bie rei lie lho, nie süu tsü morei bie liro, nie siata zotuo, sishülie si. Derei teinyüu sie thenupfü ki, Nie sialie lho, Ukepenuopfü nie süu tsükelie sie mhirholie mu Ukepenuopfü mhie di kevi kesuo silieketuo si bakecü la sikeshü zo, silie. Siro thenupfü si bou zivi mu puo si tsü viketuo ngushü, mu süu tsü ro mhasilieketuo si di menguta. Sidi puo nhasiu rie tsülie mu huo pie puo ze ketuo puo nupfu rei tsüshü. Ru puo rei tsülie, sitse unie kenienie mhi mhirho parta. Sidi unie kenienie methuo keba silie, sitse unie chüdenyü terhü kemalie di pie unie whelie. Theva teiki unie Ukepenuopfü Jihova tezieu nu rühouketuo pfhe silie. Sitse themiau mu puo kimia unie Ukepenuopfü Jihova mhodzü michie di siboko donu rüshü bata. Derei Ukepenuopfü Jihova themiau kie di, No kirapuo ba ga si. Sitse puo sie, A tezie nunu n pfhe si di michie di rüshüte, kekreilamonyü a methuo keba la, sishü. Sitse Ukepenuopfü Jihova sie, Supuo no methuo ba shü ga? No a n bu tsühie nu keshü siu si tsülieta zo monyü, sishü. Sitse themiau sie, No thenumiapfü puo chü a bu a ze ba nu di a tsükeshüpfü nhasiu pie a tsü di a bu tsüliete, ita. Sitse Ukepenuopfü Jihova thenupfü ki, No kiüdi mha hau chüwata ga, idi ketso. Ru thenupfü sie, Teinyüu a se pie a bu tsüwate, ita. Sitse Ukepenuopfü Jihova teinyüu se, No hau chükewa la, khunuo pete donu mu nha nu nhachü pete donu n bu rüse kepfüu chütuo. N bu n va pie rünuo geinu rüyietuo, mu n rheichie nuophe tsütuo. Johan thuthe 10 khusükhu 1 nu vo 18. A nieko ki ketho puya, kehoupuorei careu ze tekuo bu nu le mo di cha kekrei ze melielieyakezhamia, kerügumia mu mia vie sekecümia zo. Careu ze di leyakezhau tekuoko kepfheu zo. Care kepfheu care khrüshü puo tsüya mu tekuoko puo pfhe silieya. Puoe puo kuoko za kie di uko kieya, sidi chatha ze parshüya. Puo süko ze phre pralie ro süko mhodzü rie di uko süta ze tuoya, mu tekuoko rei puo siemedziya, kekreilamonyü sükoe puo pfhe siyakezha la. Süko kekreimia siemedzita monyü ta sümia therütaya, süko kekreimia pfhe siyakemo la sita. Jisue uko ki dievi hau pushü, derei uko puo keputsa silie mota. Süla Jisu la sie uko ki, A nieko ki pu tuoshütuo, a tekuoko careu zo. A mhodzü kevormia pete kerügumia mu mia vie sekecümia zo. Süla tekuoko süko pfhe rünyü mote. A careu zo, kehoupuorei a geinu keleu kelalie zotuo, mu puo tuo ler mu tuo pra di puo tsa ngulietuo. Kerügumia rügutuo, mia dukhrietuo, mu mha pekatuo, tsüla rübei voryakezha zo. A zowe süko bu kerhei ngulie mu u kecükelhuo ngulieketuo la kevor zo. A tekuo kepfhekeviu zo. Tekuo kepfhe keviue tekuoko la puo phou khashüya. Kuo pfhemia kemo mia bu puo zhakhü zeketuou mu tekuoko puo vie kemou we socie vorkezhü ngukeshü ki puo tekuoko khawa di tataya. Sidi socie bu tekuoko telie mu uko phruo kecüriewaya. Mia bu puo zhakhü zeketuo tataya, kekreilamonyü puoe tekuoko rüli leyakemo la. A tekuo kepfhe keviu zo, a a vieko si mu a vieko rei a si ba, a Puou a si keba tuoi a rei a Puou si ba, mu a we a kuoko la a phou khashütuo zhie. A kuo kro hau nu ba kemo tekuo kekrei rei ba saluo, a süko rei ze vorlie morosuo, mu süko a pfhe rünyütuo, sidi tekuo kro puo chü, kepfhe rei puo tatuo. Puou a khrieya, kekreilamonyü a a phou khashütuo zhü mu a sü ngu lalietuo. Miapuorei a kinu sü lielieya mo, a thuo a medota di sü khashütuo zhü, mu a sü khashüketuo kekuo ba mu chü lalieketuo kekuo rei ba. A a Puo kinu chünukeshü hau ngulie. Uko peteko kenou rei ba di, a bu Niepuu ki dieca puo kenie mezhie melashütuo mo. Hieko peteko pethe pelhoukeshüu mu seketuou, kekhrie n chükepfü, a Niepuu a Jihova. Hieko tsiedo, no japie hieko ketsü theja se di, n rüsuo n shütuo, n thezie shütuo di ler n phi nu ba phre we. A Niepuu, no tsiedo, n thuo hieko mhatho mhachü, n kerüsuo mhatho hakoha, therie nunu thela ketso kekha kerepie n zapu zayie chüliecie. Hieko tsiedo hie donu huomia, no chükhriekelie theja pie u tsü di, u bu u mhatho mhachü nu rei chükhrielie u neilie di ler mhodzü nu n thezie ba liro, no japie kerheiro süko tsü sashücie. Niepuu huomia, kechükenyü chütuo di vi shürholie di ler n phi nu ba liro, no süko sürei japie tsü sashücie. Tsiedo hieko kemengu, mia puopuo kecü hieko kemengu kekrei phre, hie kikru tsopfhü rei kekrei phre, derei Niepuu, no n thuo n kemesa ruopfü theja pie hieko tsüshü di, hieko miliu tsienha shierei, tsopfhüko shierei, hieko kikru tsopfhüko shierei, no n thuo kekha kerelie di, mha hakoha pete meza mezhü pie n zapu zayie nu shüshücie. Hieko tsopfhü pete pie n pese lashüzie we Niepuu. No tsiedo hieko donu ba di, hieko mia puopuo kecü rüchü kesashü di hieko bu hie kepele nu sürüle mu n thezie di lalieketuo tei puo chücie. A Niepuu a Jihova, thie bavüdo hau nu, hie donu chü mu nu di, huomia vor kepekrolie kemo nyi we, huomia rüve rüve rei chütuo di vor ketsolie kemo rei nyi we, derei no hakoha pete nu, mia puopuo kecü rüguo khrieshü mu, japie u tsüshü, u kevo kevü pete nu, n chathapie u tsüshücie. Hieko donu thie hie siezeu kelhou se tuo solo, puo Guwahati nunu puo operation puo chütuo di die sikelie hau, Niepuu n puo mengu ba, puo kikru n khremerü ba, no n kekhrie kekuodzieu hapie puo nyüshü di puo bu, puo operation hako nunu vi shürholie di, la vor hie kehou nu rei n zapu zayie nu balie, tsiu n thezielieketuo teipie puo tsü lashücie. Mhatho peteko pie n pese shüzie we Niepuu. Siro bahurei hieko mission lieko nu hieko nuonuoko n zapu chü di luki haki ketuo peteko no japie tsüshücie. Uko bu dieliekeviu u nei sie di zapie n zapu chüshülieketuo, kejü krei di zashülieketuo teiu ta kecü uko bu süsü rei le di n zapu chü ba zoliecie. Kevi keshürho shierei, kijü nu se morokesuo mhaphro mhaza kehoupuo nu shierei, no uko khrüshü, tsiu, themia, kesuomia, n chakha chüwaliekevi, uko chakha chüwaliekevi, hakoha pete n thuo penyü pie uko tsüshü mu, chü kerüdi pie uko tsüshücie. Sidi hie nuonuoko bu kehou ra puo tuo rei, n zapu kechü nu tuolie mu, n theja ngulie, siro hie Khedi kehou bu rei theja ngu lalieketuo no cha khrüpie uko peteko tsüshücie a Niepuu. Hieko tsiedo n mengu di lerwe Niepuu, n ketho kerhei dieko phrüshüte, no tsütsü mho jashü n kekhro khashü n chatha khashücie. A Niepuu, no hieko bu tsüko geinu mevilieketuo mu mhasilieketuo no theja khasashücie. Japie hie siezenie tsüsashü, siro hie pastor-e tsiedo n zapu chütuo di puo kese se vor be. Niepuu puo bu nu, puo me puo tie nu, haphra kepar pete, n medo kemhie pulie, mu n zapu nu baliecie. No n thuo puo kelhou kekha kere se vorkeshü kemhie, tsiedo rei no puo se di n zapu kezha puo chü lashücie. Hieko mhatho chie kekreikecü hieko mhodzü tsatie kezhü peteko rei pie n pese lashüwe Niepuu. No n thuo thie n zapu kechü, huomia sier ha geinu n zapu chütuo, huomia kepekhre nu rei, u ba u zhü nu rei, u kitieki nu rei n zapu chü bawe. Mha kevi chükeba n nuonuo hakoha miapuorei bu n theja va jowa hie mo, n theja ngulie moketa chü hiecie. A Niepuu, a Jihova, no hie Khedi kehou ha, hieko bu kehou kephichü puo ta shi, kehou tsüphrü kekra puo di hieko le pezha mu hieko chü pezhakeshü tei hau nu, no hie tsüphrümiako pete rüchü kesashü ba zoliecie. A Niepuu, hieko teigei voketuo la kepekro bawe, n themia chüketuo la kepekro bawe. Derei hieko kijü nu sede tie ru, no hieko mia puopuo kecü khruoshü di, hieko bu rüve hau nu hieko kese menuolie di, hieko bu hieko thuo hieko sewa hie, hieko thuo hieko dzüzie chü se ba di, Niepuu ketho va ciewaketuo, va jowaketuo, no süko nu hieko khruoshü hieko chathashücie. Tsiedo shierei hie tsüphrümia ler di n rüsuoki nu kepekro keba peteko rüchü kesashü. Siro hieko mia puopuo kecü luki haki ketuo peteko rei hie tsüphrümiako rei kete kegu mu rügu rükhie sashü di, n zapu zayieu bu hieko gei vorlie, hieko bu keze kenou rhe di, huoniehuo rüli rükra, huoniehuo la cha baliekevi, kepele kekuo pie hieko peteko tsüshü mu, bavüdo hanu n theja kesa pie hieko tsüshü di hieko bu la phrecie di, keze kenou rhe Jisu za nu kerhei Niepuu n ki hie mezhie melou biyawe. Amen. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we. Ketherü kethodie phrüketuo, Mhakechüko thuthe 8, khusokhu 26 nunu 40. Mhakechüko 8, 26 nunu 40, Ketholeshü Kesau puo lha 173. Mhakechüko 8, 26 nunu 40. Filip mu Ethiopiau. Süsie Niepuu dieliemia puoe Filip ki, Sielie di tuo pekhrotsa Jerusalem nunu Gaza nu kevo chau ze volie si, süu rahia chau zo. Di kinu la vota zhü, puo ker bagi gei tuo di Isaia siedzekesiu leshü phrütuo. Süla Filip ta süu ki phi ru puo Isaia siedzekesiu leshü phrüketuo silie. Sitse puo sie, No phrüketuou ca situo mo? Siro puo kethodie phrüketuou ro hau, Tekuo dukhrituo ze kevotuoi puo ze vo, siro tekuonuo puo mia kebeu mhodzü kemekrie bakezha tuoi, sütuoi puoe puo tie tiega chie mo. Sitse eunuch-u sie Filip ki, Siedzekesiu supuo dze pu ba shi, pupie a kiecie, puo thuo puo dze mo kekreimia huo dze pu ga, idi ketso. Sidi unie keze cha nu vozhü ru, vo thechü puo nu dzü keba ngulie. Sitse eunuch-u sie, Haki dzü ba, a dzülu pfülieketuo chakha huo ba me? Sitse puo ker bagiu bu thalie nushü, sidi Filip mu eunuch unie keze dzü nu lelie di Filip bu dzülu khashü, puo dzülu khashü. Sirei Filip we vo Azota nunu puo ngulie, mu puo tuo sünunu rüna pete nu vo di, dieliekeviu pupie mia kie zo vo Kaisaria tso. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete cü thienyü. Mhapie Niepuu cütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo uko kehou luoshü kethako thepfuko krotho. Mha kengulieta liro, mha kengukelieko la ketshe tsali chütuo. Pete keze sie thalie di ketse tsali chü. Kehou kethupfü Enoli Keneihiekhonuo Belho bu mha morokesuoko se kepesishütuo, süsie mia kra pfhe puo, Eno Zhapu Chülie Khezhie mu puo zeko bu kese kepie keba ketherü di uko bu se di zhapu chüshütuo. Khrista u rhakeshü za nu kenei se nieko kelushüya. Tsiedo, Eno Vipralhou Kesiezie deacon mu puo kinumia unie Chakaba Baptist kehou nu zapu chüte, kecha nu unie va rükra bacie. U kehou executive rüyo zha 3 thehesie ba 3 ki kehouki nunu kehou ketuo se u kehou executive tsüphrü pete pesishüya. Rüyo zha 26 nunu 28 teiu nu Senior C Dieliekevi Razü baketuo se kekhro lashüzie. Registration formsko kezashü bate. Ngulie kemoko cell group leadersko dzie nu morei Senior C executiveko dzie nu nguliekevi se pesishüya. Rüyo zha 1 nunu 7 ketso liro Khristamia kikru zadu dote. Hau pemvü di vorketuou zha kecha kehou zhü kikruko la kecha chütuo. Kecha kehou tei liro theva tie ba 5. Vorketuo Niepuu zadu Eno Vipralhou Kesiezie krüde kehou keseu Niepuu zapu chüshütuo. Hadu nuoranuoko teisozha, süla nuoranuoko la theja kecha tei batuo, nie nuonuo teicie puo khro kebako ze vor di Niepuu theja lieliecie di kieshüya. Süsie rei hadu Niepuu he keseshütuo keba rei se pesishüyawe. Angami Mission Dielie mu mana se la par bate, pieyakezhamia nie za meho di chülie rei viwe, nieko pezie. Zhapu kezivi tsüko la Kepenuopfü pezie, Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chü thenyü. Pukeshü mhie di tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor, tsie puo bu share puoteiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se pete kelushüyawe. Uko tsiedo keze Niepuu die meho kesa lashü kenyü, Mathi thuthe 7, khusokhu 13 mu 14, kharu kemerüu. Nieko kharu kemerüu zelielie. Kekreilamonyü kekanu voyakezha kharu meya mu cha sü rü, tsiu themia kekra sü ze voya. Derei kerhei nu kevo kharu mere, tsiu sünu voketuo chau re, mu mia huoyo rübei sü ngulieyakezha zo. Phir di teicie 11 thiedzü rei tuoya zo, derei themia kekra u kele haikecü ki le pekrakuo parte nhie, thiedzü ki haikecü le pekrakuo parte nhie kecü puo, uthuo le mu meho bayakezha puo tse metha. Themia u kelhou nu cha kejü puo pfhü di rüthulie di tuo vo kezhü, chü vo kezhü, pfhü vo, chütsi chütso kecü mo di, rüthu se pa, cha kejü pfhü di, khrielieketuo, ngulieketuo, pielieketuo. Mha haikecü chü mu pfhükecü kraphi mu themia kele attitude haikecü ki kraphi parte zhü mo kishikecü puorei le baya. Thakie puo, pukeshü kemhie thiedzü tuoyakemo vie mo we. Derei khuzü va chü, chükhriekelie, mevi pra bukelie. Khuzü va chü sier di themia kemeyiemia chükelie. Uko ba hu shierei American Idol baya, Britain Got Talent baya. Hako nu vikeliemia hako khuzü va chü di, kijü nu themia kemeyietho chütayakezha. Morei khuzü va chü, chükhrie, chü pevikelie, u tha kevi puo nu siekelie, themia haikecü kele, pfhü pekra, le pekrakecü, kra rei tezhü mo kishi idi le baya. Thakie puo leshü kephrücha nu, theology kephrü nu lievi, secular leshü kephrücha nu lievi, a thuo a mhi pie ngu, a nie pie rünyükecü mia puo, a thesis thu ba lhote. Vo di pisa huoyo shuwa di, a PhD pielietatuo, idi rümekhro zo di vo sü piekelie. Theli the chükecü nu themia mehoshü liro, suo zorei, si tuo ngu tuo zo shierei, cha kejü sü pfhü di, rüthu se pa di chü di, pra bukelie, mevikelie, khuzü va chü, niepuo nyikelie, pfhü mehoukecü kele haki kra bata mo kisi. Morei themia u thuo u zazü pfhü di, khrietho khriechü rei, bie rhuo bie pesuowa rei khrie moketa. U thuo u zazü kepfhü la nu siezedzürie kepero, phichü, nhicu, pruo pfhü zo shierei, u thuo u zazü kepfhü la nu süko rei peka pesuo, keperokecü bie pesuowa rei khrie moketa. Thie themia rüthu se cha kejü puo pfhükecü, themia pede di lhou, chü, pfhü vo di ngulieyakezha cha sü mo di, rüthu se cha kejü puo nunu ngulietuo, pfhülietuo kecü. Kijüu mehoshü liro thie haikecü rei kra phi zhü zo. Derei uko kelhou, uko culture, uko kelhouzho nu mehoshü liro, u krü pfutsanuoko kelhouzho rüli kevi se lhou zo vor di uko mha hakemhiekecüko se uko tephrimia kelhouzho idi pu reiya. Mu hakemhiekecü kro puo themia kelhou nu, themia mhale nu kra rei kuote zhü mo kishi di le baya. Jisu teigei mu mizhie nu dze pukecü, metsümeciekecü cha kenie zhie pushü mo. Uko ketho die nu, kharu kemerieu mu kharu kemeyau, ketho die nu phrüpie kezashü. Mu Jisu die hau phrüshü, rünyüshü, lekeshü sie, die, u mia kemehou die puo, die kezha se puo. Kekreilamonyü hau kesia kerhei nyieu rübei zo kemo. Telhe kechachie, siesa lhokecü, siedzeu dze pu bakecü la. Telhe kechachie, siesa lhokecü, siedzeu dze pu bakecü la. Kesia kerhei nyie, ki zha sekecü. Themia kijü nu lhou vor di siatatuo. Süsie themia ruopfüu sia la salie lho. Mizhie nu kevo rei, teigei kevo rei, mu Jisue cha hau dze pu bakecü. Telhe kechachie kedaliekevi, thie kijü nu lhoukeba teiki, tsiedo ha, tsieki ha, kedaliekevi, puoteiu we tsieki zo. Mu tsieki keda kekrüwa liro, siasa lhokecü kelhou, thechü süu nu, lepie, lepie, lelie kenjükecü, u dzüzi thor zokecü. Mizhie dze leshü liro, u dzüzi thorkecü. Themia letsi letsolie kenjükecü. Teigei dze lelashü liro, u nei phalie kelho chütuo shiekecü, uko ketho die nu silieya. Mu thie kedakelie hau, uko keha kerhei theshü rhei ba, idi pukeba, u mhale ba, u melou tso rhei mecie ba di, kedaliekevi teiki, hau kedakelie, kedalie di se di chü mu ze di lhouyakezha süu we, siala sa lhokecü kelhou tha süu pepipie, pfhüpie uko tsüketuo, Jisue süu dze pu. Ukepenuopfü puo kelhouzho puo, puo character puo. Ukepenuopfü mhakipuorei mia kemvü chüya mo. Ukepenuopfü mhakipuorei miapuorei kemvü chüpie mizhie nu rei chülie lho. Miapuorei kemvü chüpie teigei rei chülie lho. Ukepenuopfü uko kieya, invitation. Vorliecie, a ki vorliecie kecü uko kieya. A ki vorlie liro, nieko ka jütalie lho, derei kechachie kerhei ngulietuo. Derei a ki vorlie mota liro keka nu votatuo kecü. Süu sieku, mia kemvü chüpie chükecü Ukepenuopfü puo zho mo, puo kelhou nu, puo kelhou zho mo. Mu thie Ukepenuopfü cha keseshü, cha khrüshü, mu kedakecüu we, uko mese. A mu no, uthuo, u kepele nunu, Ukepenuopfü ze kepero kerüchü di, cha kiu tuo si, kedaketuo, u kelhou nu ba. Cha kenie bakecü ketho die nu Jisu pukeshü hau, thiedzü kepele keriemiako teiki hau meyiethor si. Mu apostlemiako uko mia 12ko uko kelhou nu, uko kepetha dieko nu hau meyiethor si. Uko die kepu, ketholeshü dze kepu, dieliekevi dze kepu peteko nu cha hanie dze puya si. Süla uko phir menuo themia apostle mia 12 hako kepetha dieko pfhü di ngukelie, uko treaty hau meyiethorkecü ngulie si. Mu uko teiki kepelemia kelhou mehoshü liro, kepelemia pechü penyü peshü pemvükecü, kemezhie se di kepelemia chükecü, teize kesekecü uko thedze nu phrüya. Thie zo shierei uko kepele kelhou mehoshü liro uko thiedzüko ki cie rüzakuote ikecü thanu rei zo mo. Thie kijüu we Ukepenuopfü petsu di lhouzhükecü. Kijüu we Ukepenuopfü kepelemiako peshü pemvü di lhouzhükecü. Uko thie, bau shierei India nu zo shierei uko mha kere haikecü, ze kese kra mimie zhükecü uko ngulie vi. Ndu nhie kinu, Reverend Conville ze kho di, Greater Noida nu, UP nu uko pastors miako, mia 300 ki puo ze di kehou. Mu ukoe se vor di uko thechü mia kra urban nu, mia kra kepekroyakezha süko nunu, kepekro liro, uko la vitakecü kekreilamonyü se pa di, Süko khie za nu kepekro tse metha, uko pechü penyükecü, uko cie vükecü, rethor zokecü la uko se vor di Greater Noida, vor di NCR bayakezha uko National Capital Region. Delhi ze kepero kekhe di rüna chükeba vor di hako nunu uko keze kehoukecü. Rüshü di Ukepenuopfü rüsuo bakecü, uko kelhou rei haikecü tha puo nu ba. Thie uko kepelemia chüyakezha, uko kelhou mehoshü di uko kiderei keva vuo, mhale pesu mo di kepelemia chü ba si hakecü, uko kekhadzü. Ketse tsali chütuo rei u kekhadzü, zhapu chütuo rei u kekhadzü. Mia rüshü di, sizorei, kesia tie nunu, Ukepenuopfü rüsuo, Ukepenuopfü zhapu chü, uko ki bata si. Uko tsolie morosuote, sielie morosuoketa, teipuo, uko ki rei vor ba we. Mu thie, bau shierei UP nu, Christianmiako pechü penyü, Christianmiako tekecü, pastor-u morei mia puoe dieliekevi za liro, puo kikru pete tepie kedie chüwatuo. Themiau rübei mo di, puo kimia puo nuonuoko, puo kimia za liro za dieliekeviu za ro puo nuopfü mu puo nuonuoko. Sürübei zoko mo, uko thakie puo, uko kerüsuo kehou tei vor liro, uko kerüsuo kehou chieko WhatsAppko nu social mediako nu petashüya. Themia kehoupuorei haikecü peta liro, süko rei tepie kedie chü, cie vükecü. U se la parlie kenjükecü, kedie zha rekecü, sikecü khapie themia phakecü. Mu thie haidi, uko kelhou nu zo shierei, kepeleu pechü penyükecü. Thiedzü kepele kerie kiko, mu cie, uko themia kelhou mehoshü liro, kepelemia pechü penyü kemezhiekecü tei haikecü, uko kelhou nu rei ba. Di siliro uko kemezhie thorta di, morei kemezhiekecü vorta zhükecü la di, cha kemeyau ze di lhoutuotatuo me? Mathi leshü nu Jisue cha hanie se di dievi nunu puoe cha puo mere mu kharu puo meyakecü puo se di kemedzü di puo apostlesko ki zhapu chüshü. Cha kemereu we, kharu kemereu we, Ukepenuopfü pele puo die ze nu, puo chatha nu lhoukecü. Puo melou nunu rüdi parkecü kelhou ketho sü se di, thiethie kelhou nu, puo ethics nu, chüvi chüsuo, mha hako pete kedakecüko nu se di lhoukecü. Cha kemeyau we puothuo puo nei puo nyü chü, puo medo chü di lhoukecüu, mizhie chau, keka chau, idi se di kemedzü. Jisue puo pushükecü, puoe themiako nu chü perhei petsokeshü dieu tsemetha, nieko kharu kemereu kedaliecie, hau nu kerhei bakecü la, idi puo se di pushü. Cha kekreiu we, kemeyau we, meya cha pfüzhü, derei keka cha. Mu Jisu kepetha die hau mehoshü liro puo kijüthu geinu mia kepetha die uko se di zhapu chüya the Beatitudes. Mu puo ker di kharu kemereu dze pukecü mhodzüko uko hako meho kershü liro Jisue puo zhapu nu thedza kepfü kelhou dze pushü. Mu thedza kepfü kelhou hau we kijü rhei kijü mhathou ze ketho chütuo. Kijüu we Satan we themia kekhrie ba mo rei vi, uthuo u nei u nyü chü rei vi, ketheshü kerüzha di lhou rei vi, u medasuo di uthuo u yapfü kengulie morosuo, uthuo u dzevi le morosuo. U ngumetsüyakezhamia ngumetsülie morosuo. Themia, u dzevi la nu themia chü phrowa zorei kekrü mo. Themia bu keze suo ba zo shierei, we mha chünyü di chü ba liro sürei puotou zo ikecü. Jisue kekreitsa puoe rünuo menekecü, ketsi kevi kekhrie ngukemezhie se di kijü kekhakelie se di puo die ze nu rünuo mene di lhou, Ukepenuopfü khrüprei nu lhouya liro thedza pfütuo kecü blessed life. Kekreiu kenieu tsemetha puo kijü cie zo mu kijü kezieu zo idi kepelemiako dze pushü. Kekrei seu tsemetha puo Messiah puo vortuo tuokecü sü puo zo. Mu puoe vor di thezho-u birhuo biephrikewaketuo la mo, derei chütseishüketuo. Mu puo geinu, puo chütseikeshü sü geinu, themia kehoupuorei puo pelekeliemia, telhe kechachie kerhei ngulietatuo. Kejo vakelie ngukemezhie ngulietatuo kecü se di petha. Cikier di puo kier mia dukhri suo idi se di petha. Mu mia dukhri suo kecü mesi puo pie mia pekecü, kutari puo pie mia zekecü sü rübei mote. U nou nunu mia ngumetsükecü, u nunu mhakesuo rhükecü. Süla Jisue no rüsuoki nu vo zhü di, mhanu n siezeu ze keze suokecü, chü puotoulie kemo, nie donu keperokecü puotou kemo huo ba liro, n rüsuokhu khapie ba di, vo di nie kezevilie perie nu rüsuo se vorshücie, mia dukhri suo. Sü ketso se di puo themia petha. Pie chüsuo, mu hau ro mhatho rübei zo kemo, themia mhale nu, kemeho nu, pie rüchüsuo kecü se di petha. Themia bu kevasuo, divorce. Kimia niepfu kevasuo, hau Ukepenuopfü medo mo kecü se di petha. Rüsesuo, n dieu bu n dielie, u ro ulie, mo ro molie, teikijü pupie rüse hie. Tie Ukepenuopfü keba chü, kijü puo puo phi khapie zuo di bayakezha thechü. Teikijü pupie rüse hie. N dieu bu n die, u ro ulie, mo ro molie. Khepulie hie. Khepuliekecü monyü mia n jo n vitsa vüshü liro, kekreitsa rei kegieshülie. Mia puonie n bie ketheseshütuo di, n pfhe se liro, n pfheu khapie puo tsüshülie. Mia puo n kemechü di n ze mile do puo tuotuo liro, mile do kenie tuoshülie. Jisu se di themia pethakecü. Haikie di puo ngumvümia khrielie, ikecü se themia petha. Kejü ketsopfhümia khrielie, süko va philie, thezatsa chükeshü thevitsa bu si hie. Kecha chükecü dze se petha, kecha kemevo chükecü se kemetha, di Jisue teigei n kinyi, n kinyi keselie. N nou kemezhieta hie, tei rako, perako mehoshü phicie, Ukepenuopfü süko va rei rükraya. Idi, pu ker di, chacie, pfhücie, ketucie, siro khrüshütuo. Mu haiker di puo khuso 7 nu, themiako pethakecü, kharu kemere mu kharu kemeyau dze pushü. Puo kijü thuo gei themia pethakecüko kharu kemereu nu tuoyakezha kelhouzho lifestyle-u se petha. Kekreilamonyü kekreitsae kelhouzho cha meyakecü we, mia n vü n cie n vüshü ro n khepuwalie. Mia n gei mha kesuo chüshü ro no rei n khepuwalie. N nei mota liro n thuo n medo chüwalie. Chüliekeviu chüwalie. Kejü ketsopfhümia va phi morei vi, süko khrie di n kishükinyi peka morei vi. Kijüu kelhouzhou we u nei u nyü chü di lhou bakecü, haicü tei nu Jisu vorkecü puoe cha kemereu se di pethakecü kijü thuo gei puo kepetha di hako mehoshü liro, uko hako ngulie vi. Jisue puo rünuo menekecümia puo. Mu puoe süla nu themiako kiekecü a vocieu pfürü mu pfümedza idi pushü. Mu themia kehoupuorei a vocieu pfüyakezhamia, cha kemereu nu tuoyakezhamiako zo. Cha kemereu nu, kharu kemereu nu tuoyakezhamiakoe a kinu kekhro ngulietuo, kethepfu ngulietuo. Kekreilamonyü a uko pieu pfülieketa la. Thie uko themia kepetha dieko mehoshü liro, supuonie Ukepenuopfü kemiatho kemhie di miatho balieta. Ukepenuopfü kevi kemhie di sümia vi balieta. Themia ze, phoumawaya ze, idi mha pete keva kevuo pie themia kebuwakecü, suokecü rei, suo di pu moketa. Vikecü rei, vi di pushülie moketa. Thie mha pete kevuo pie sümia Ukepenuopfü kemiatho zhou tsolieta, u ketho tuo zo sü. Derei Jisu geinu uko vikecü, Jisu mhie miemiekecü, keviu nu uko lhou vokelie, Ukepenuopfü si voliekevi kekhro kekuo khapie themia kelhou nu chüshü. Mu hakemhie di Jisue puo kijü thuo geinu mia pethakecü puoe kharu kemereu dze pukecü, kharu kemereu nu tsemetha vor di tuokecü hau, nieko hanu mhai vorlie morosuolie. Kharu kemerie hau nu, nieko kelhou hau nunu lhou vo morosuolie. Nieko lifestyle, nieko kelhouzho hanu lhou vo morosuolie. Mhailiecie kecü themia kie. Kharu kemeyau we cha meya phi derei themia chathapie tuo zo vo liro, mizhie puo thelau, mizhie mha kekrei ba mo keka zo. Süla Jisue puo pethakelieko pethakecü puo, kijü nu kelhoue themia kelhouzho, lifestyle kenie zo. Puo tsemetha kharu kemerieu nu kelhouzhou, puo tsemetha kharu kemeyau nu kelhouzhou. Mu kharu kemerieu nu Jisue uko bu sünu tuo, sünu vo, sünu lhoutuo kecü la, puoe uko phusu chü di Kalvari geinu sia di rheila sielie. Themia kehoupuorei hanu tuolie vi. Mu Kepenuopfü miapuorei bu kharu kemeyau nu tuo di puo keka nu voketa Ukepenuopfü puo medo mo. Kharu kemerieu we Ukepenuopfü khrüprei mesakecü, Khrista zhorüli rie puo mhie miemie di lhou vorkecü, memia shierkecü, kharu kemeyau we uthuo u nei u nyü, u menguko pete tsü mu krie chü ze di lhoukecü. Mu sünue Ukepenuopfü khrüprei puorei tuo mo. Jisu puothuo pukeshü, kharu kemerie hau we puo kere rei ze kese tuo, tsopfhü rei ze kese tuo, tuo vozhükecü teiki, derei hau we kekhruo kekuo ngukemezhie ngulietuo, mu puo siedzeu tsemetha teigei Ukepenuopfü kedi di puoe se themia petha. Mu hakemhie di themia kelhou nu cha kenie zokecü la, themia pete a rei no rei puo morei puo keda morosuo. Puo nu tuo mota liro kekreiu nu tuotuo. Kharu kemerieu nu tuoya mo kecü sie, no kharu kemeyau nu tuotuote. Kharu kemeyau nu tuotuo mo liro kemerieu nu tuotuo zo. Puo nu morei puo nu, kekrei puo donu, mha kekrei ba mokecü la. Mu cha hanie mehoshü liro, uko bau shierei pulie ba ze gei kho liro, kho puo zhü tsolie tsemetha, sü se di uko puo thela chükecü, u nei u nou mvü mha mehoyakezha. Hamhie di cha hau nu tuo vo liro, puo thelau puo mizhie, mu puo teigei. Mu cha hau nu tuokecü, kehou chü rei, puo nu morei puo nu, puo thela puo nu votuo. Mu Jisue uko bu puo thela mizhieu nu, sia la sa lhokecü, mizhieu nu tuokecü Ukepenuopfü puo medo mo. Derei teigei bakecü sü puo kediba nu bakecü puo medo. Ukepenuopfü uko kiepie cha kemerieu nu tuo nu di uko kiekelie die hau, mha pepikecü decision. Pepilie, uko bu pepilie vikecü vie. Themia cha kemeyau ze di tuotuokecüko, u kemerü, u kenei, cikie vi u nou mvükecü kemhie. Derei puo thelau, thedzüku, kra mehi melo ba rei, mhapuorei chüsalie kenjütaketuo thelau. Derei kharu kemerieu we, thie tsopfü kemezhie huo ze kese rei, zo shierei, kekhruo, kenei, kethepfu, mu siedze kemerü, Ukepenuopfü kinu ngukelie bakecü, uko kelhou nu ba. Uko kepele kelhou mehoshü liro, kepele kelhou Khristamia chüketa la nu mhakipuorei mha tsopfü kere ze kese lhote ikecü ba mo. Kepelemia chükecü la kechükenyü chü lhote ikecü ba mo. Kesie kejü ze kese lhote ikecü ba mo. Kejü ketsopfü ze kese lhote ikecü ba mo. Kijüu we kephouma kijü, krüketa kijü puo kecü la, hako pete se dzü vo zotuo. Derei Ukepenuopfü uko bu kelhouzho puo se di lhouliekevi chatha khashü, cha khashü, mu sünue kharu kemerieu kelhouzho. Mu uko lhou vo zhükecü teiki Ukepenuopfü puothuo uko khruoshütuo, uko khruohishütuo, uko chathashütuo. Kharu kemeyau we, uthuo ciki, u kekha kejü kemhie, uthuo mha pete chülie vikecü thenyü shie di lhou vo zhüya, di puo thelau we keka, ka dzüketa viekecü Jisue se pu. Jisue uko ki pukecü nieko hanu vorliecie ikecü rübei zoko mo, nieko hanu lerlie morosuo bilie, nieko vorliecie. Derei uko kiekeba sü tse metha, o, a vortuo we kecü, parkecüu we, mia puopuo kecü, mia liu geinu partuo. A phirtuo we, a hanu tuotatuo we kecü, parketuo we sü geinu zotuo. Themia thie kepetha die, nanyü sü pete, puo thelau teigei kevo chau zolie. Puo kevo chae kekrei, derei puo thelau we pete, puo destination, teigei voketuo chau zolie. Derei Jisue sü si mo, cha kenie batuo, puo destination ni kenie batuo. Pukemetsü mecie sü. Johan thuthe 10, 19 nu Jisue pushükecü a kikhau kiciu a geinu kelermia kehoupuorei kelakelie ngulietuo isi. Johan thuthe 14:6 nu uko se di uko kehou die bo chüyakezha a chau kethou mu kerheirou zo. Puo geinu kemo shie cha kekrei ba mokecü Jisue süko se zapu chü. Uko thie uko khe mhura mehoshü liro, themia mhachü merei zhüyakezha kelhou zhorüli hako mehoshü liro, mia pete rei kelhou kevi puo. Kesuo chü zhüyakezhau rei se di kelhou kevi puo lhounyükecü, mia vie rügu tuokecüu rei rügu se vo di puo kelhou keviyakecü puo lhounyükecü, teidzü medacü tuokecüu rei medacü di puo ya vikelie se vo di kelhou kevi nhie di leyakezha kelhou lhounyükecü. Kelhou kevi puo lhounyükecü hau tse metha, themia pete kelhou nu ba. Derei pfhükecü, chükecü, kekrü di pfhütuoketa. Mu sü ngulieketuo we, mhakipuorei kharu kemeya, cha kemeyau nunu mo zo. Derei Ukepenuopfü kinu kharu kemereu ze di lhoukecü, tuokecü, sünunu kelhou kevi kethou ngulie vikecü. Thie kelhou keviu, good life, sisü liro themia kelhoue, kijü bu va chashükecü, u neiu nyü chü di lhoukecü, tsünyü krienyükecü pete se di lhoukecü, kephouma mhatho kehoupuorei, chü zorei rürei mo, u thuo u neiu nyü chükecü, u medo chü di lhoukecü, haidi kijü we va chakeshü. Derei hakoe cha kemeyau viete, hakoe kharu kemeya chau viete, mhakipuorei kelhou kevi sü pfhütuokecü sü ngulie kenjükecü. Mhakipuorei cha hau ze tuo di khunhie puo rüthu parlie kenjükecü. Hakoe pete cha kemeyau vie. Derei Jisue cha kemere chau, kijüthu geinu mia pethakecü puo se di themia pethakeshü, sünu vo liro, sü pfhü liro, sünu ngulie vikecü, u neikecü, bakecü. Cha kedakecü hau menuo se mo liro, keda kekrüwa puo thelau ze keseketa nhie, mhakipuorei chü kedi lalie kenjükecü, mhakipuorei chü kedi lalie kenjükecü. Mizhie nu rei leketa shie leta zo, puo thela sü la parlieketuo cha ba mokecü ketho die uko ki pu. Teigei voketa shie, sünu zo shierei la parketuo, kemezhie saketuo, sie saketuo ba mokecü. Ukepenuopfü paradise, kelhou kevi puo kesepie puo nuonuoko ketsü. Thie uko kijü nu mha kedakecü menuo se di, cha hau keda mo liro, keda kekrüwa tse metha, uko za pra chüketuo, uko mhodzü tsa zhükecü rükra kesashü khe. Thie cha keda kekrükewa, morei cha hau pfhükecü hau tse metha, mhapuo meviliekecü kemhie di, profit puo, kemevi puo, theli puo chü di, mevilieketuo kemhie di pfhükecü vie mo. Morei uko theli the chükecü nu, mia puoe raka 100 se theli chü di, raka 50 ze ngulie mota. Kata di ketou puo katakecü, sü kekapfü mokecü, Jisue cha kekrükecü kharu kemeya hau nu vokecüko keka nu vote, destruction. Keka hau we theli chü di kaketau pfü mokecü, hau we themia ruopfü kelhou, themia kechachie ruopfüu tuoketuo kelhou sü keka pu bakecü. Kelhou hau mhakipuorei siela sa lhokecü, therei thekhrilie lhokecü, keka, kemezhiekecü, sü pu bakecü. Mu Jisue teigei mu mizhie dze pukecü, chüthor zokecü, themia bu kataketuo puo sü rünu mothor zokecü, puo medo mothor zokecü, Jisue puo uko phusu chü di Kalvari geinu siakeshü ketho die uko ki pu. Mu keka hau nu votaketuo rümekhro. Keka hau nu phitaketuo rümekhro idi uko cie khusokhu 13, 14 nu zo shierei uko phrülie. Thie themia kekra cha kemeya hau ze di lhoutuokecü. Haue meya, varü, tuorü. Kekreilamonyü haue ci zo di themia puo kephouma puo nature-u, uko kerieki tho thuthe 3 nu phrükelieu, kephouma themia krüketau ze di themia cha sü nu tuotuoketa. Miapuorei u kechü mo zo shierei, u thuo ci di tuoketa. Mu Satan-e cha hau chü kezivi chüpie themia bu mehou mengukecü, doni chü di themia teshüpie cha hau nu chüzhükecü. Kekreilamonyü cha hau we Satan dorhükecü la. Derei hau we puorei Ukepenuopfü dorhü puo medou mo. Cha hau ze rükecü, kekreilamonyü dzükru nue ci zo di zu ju di yakecü. Uko ciedo ki tei rüshü di, leke haki kerüko nu dzükru sekecü ngu ba. Dzükru pesükecü rümekhro zo di, mha kehoupuorei zu pfü jutakecü. Derei dzükru sü nu, sü petsu di, tuo pekhra vor tuo kecü shie, rümokecü, rekecü. U jimhi rei pfhü pezütalie vikecü, puo khe puo mhuko puorei cieshülieketuo ba motalie kevi. Kekreilamonyü dzü we petsepie ba zü, rünyü krikri pfü bakecü, mhapuorei merhashülieketuo rei dzükecü kemhiekecü. Puo dzükru petsu di tuokecü, uko kepele kelhou we sikecü, kharu kemere kelhou nu, kharu kemereu nu kelhou we se di sü medzükeshü. Uko kelhoue thie kijüu ze di kepetsu di, kijüu dorhü, kijüu doko, kijüu zhorüliko, mo di Ukepenuopfü zhorüliu chü di lhoukecü. Kekreilamonyü kijüu we Satan bu kekha se bakecü. Mia krau chüzhükecü, chü rükuokecü, pu rükuokecü, pfhü rükuokecü. Mu themia mia krau we thie hau nu tuote, idi Jisue pushü. Kharu kemereu nu ketuoe themia tsate. Derei puoe peteko bu kharu kemereu nu, teigei kevo cha sü nu tuokecü Ukepenuopfü puo medo. Kepushie puorei kharu kemeya hau. Mia dzükru ze di kruzhükecü, kijüu rei vou ze di tazhükecü hau tsemetha kekachakecü. Kekachakecü. Mathi 7:13-14 phrüpie kezakeshü hau nu, kecha kemeyau hau nu lhoukecükoe uthuo mhiki u nei vikecüko chükecü. Uthuo uko Israelmiako kelhou mehoshü liro, uko thuo uko mhiki vikecü, uko neikecüko rübei chüte, idi pu. Capimiako teiki uko dze, uko haitakecü dze pukecü la, Ukepenuopfü bu puo nei mo di, uko pechü, uko pethakecü. Mu thie kijüu we hau nu lhou vo zhü zo, cha kemeyau we meya miemiekecü kemhie zhü zo. Themia kekra sünu vo zhükecü, themia krakuo zhükecü mhie di tuo vo zhü zo. Themia hau nu tuokecü, rüthorkecü, u kekha jükecü. Mu kephoumae lawlessness, puo kekha ba mokecü, uthuo u nei u nyü chü di lhoukecü, hau nu lhou zhü zokecü la. Mu cha hau nue, hau nu vo liro kemichie ba, mhakipuorei warning-u ba mokecü. Ci zo di themia, chatha themia teshüpie, hanu vor liro ketheguolietuo, n neilietuo, n chü phu menguko chülietuo, ngulietuo. Themia kekra thie cha hau zekecü la nu, thie kijü nu kelhou teiki zo shierei, kemezhiekecü ze kese keba, uko khe mhurai baya. Mu leshü phicie, cha kharu mizhie chau nu tuokecü zo shierei, kiderei kemezhie tuo si. Lepie u dzüzi thor zokecü. Sü kijü nu kelhou teiki zo shierei, sü chau nu tuotuokecü, lepie teizi kechü kemhie zo. Kharu kemereu, Ukepenuopfü teigei kevo chau nue, kemezhielie vi, teizi kemhielie vi, derei u kenei thenu kemvü, kepele bakecü. Mu thala nu Jisue uko bu kijü nu lhou bakecü teiki cha hau kedakecü, kharu kemerieu. Ukepenuopfü uko la kese pie keba, kelakelie cha sünu vokelie Ukepenuopfü puo medo. Kharu kemeya, cha kemeyau nu kejo vakelie rei ba mo, kelakelie rei ba mo, miapuorei u ngumezhiekecü rei ba mo, u pie pfüshüketuo rei ba mo, u kephoumako chüseketa rei ba mo. Miapuorei a n khrieya, a ngumezhieyakecü, u se u kecü sü ba mo. Miapuo puo rübei tsapo nu rühou tuokecü kemhie, lonely road. Derei kijüu we themia kebu pie Satan we hau nu lhoukecü, u za krokrakecü kemhie, u neikuokecü kemhie, thetshe therhu pfükecü kemhie. Derei puo thela we Jisu kepu tuoi kekachau. Derei cha kekreiu, cha kemerieu mehoshü liro, kelakelie, kejo vakelie, ngukemezhie bakecü. We aya shükecü teiki, u kekra, u pfhe rünyükeshü themia bakecü. Ngukemezhie, Ukepenuopfü se uko kecü, sü bakecü. Thie uko melou zhorüliko, the habits of our hearts. Ukepenuopfü sa mo di, u melou zhorüliko chü pepi süko nu tuoya liro, uko kehou chü rei, cha kemeyau nu vo di krüthukhritatuo. Derei thie uko habits of our hearts, uko melou nu miapuorei si nguya kemo nu, uko kelhou süko, uko kharu kemerieu chau Ukepenuopfü die ze nu chü ze di lhouya liro, uko sünu kenei nunu ngulietuo. Mu uko melou nu zhorüli, uko kelhou, uko melou kelhou zhorüli. Haidi u pfhe u die se di, die kevi se puo pukecü, mhatho kevi se puo chü bakecü, sü ki rei, u melou nu, u melou zhorüli, habits of our heart. Ukepenuopfü mu we rübei kesi kengu sü kikemhie ba si. Kekreilamonyü mhathou nunu mo di, ler thenu nunu sü parkecü la, süe cha kiu nu tuo shikecü sü kedapie uko tsüshütuo. Uko Ketholeshü nu phrüyakezha, dzüketa nuou puo vo puo puo ki, puo vie puo kinyi puo yako chalie di, cha kemeyau nu tuokecü. Puo kelhou do puoe ketheguo sekecü, puo nei puo nyü chükecü, derei puo keka ze kesekecü. Kijü nu kekau we kecüu we. Puo zemiako puo khakewau we kecüu we. Tsü mu krielie kenjüta di vo thovütsako tsükebau we kecüu we. Derei teigei puo mizhie chau nu vokecü süu we keka ketho. Derei puoe puo mhale nu vorkelie teiki puo mhai zo puo puo ki vokecü, cha kemerieu ze di a kejo vashücie, puo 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 kejo vashükecü, puo ngumezhieshükecü. Thie uko melou nu, uko melou zhorüli hakoha, Ukepenuopfü khrüprei die ze chatha nu lhou mo ya mo liro, uko rei keka nu vota zotuo. Uko rei, uko melou zhorüli hako, uko teshüpie, cha kemeyau nu uko bu, Ukepenuopfü pfhülie sikemo kelhou cha hau nu vota zotuo. Uko kephoumako nunu rüdi rüreilie di Ukepenuopfü pfhülie liro, Kalvari meholie liro, kejo vakelie Jisu geinu bakecü, ngukemezhie sünu vorlie liro, uko cha kesa, cha kevi, cha kemere sünu, Jisu se uko kecü sünu uko rei tuo lalie vi. Ukepenuopfü, uko miapuorei bu kadzüketa puo medo mo. Uko haki hakebako monyü, n kikru nu, n siezanuo, n khemhu, kijüu nu miapuorei bu kadzüketa Ukepenuopfü puo medo mo. Mu puoe uko bu cha kemere hau nu vorlie nukecü, uko kie mu kieya. Johan 10 nu uko phrüpie kezakelie kemhie, Jisue thie uko kepfheu, ukoe puo kuonuoko. Uko Jisu pfhe siya mesi. Ukepenuopfü uko kekie pfhe hau siya mo mesi. Tekuo kepfhemiako hateiki uko tekuo pfhekecü, uko hatsa thukro huo tuoyakezha mhie mo. Sikhapie kepfhü bebe nepie cha khie chü tuoyakezha sümhie mo si. Puoe tekuo kepfhe we rie, puo kuonuoko kieshü, siro puo kuonuoko puo pfhe si di puo sie pie vo di ya si. Mu sü khapie thie Jisu, uko kelakelieu, uko Kepenuopfü kecü, ze kemedzü, uko Ukepenuopfü pfhe sidi uko kelhou nu. Thie uko puo kuonuo chükecü nu, thie uko kepfheu sie medziya mo mesi. Cha kemerieu, kharu kemerieu, puo tsopfü, puo cienha, thenu kesuo rei, ze kesekecü, se dzükecü tei nyi zotuo we. Derei Ukepenuopfü thuo, thu kepeluo, kekhruo kekuo khapie themia tsütuo. Kiderei, Ukepenuopfü ketsi kevi kekhrie nu, rüli bakecü, u nou rü bakecü, kiderei kethegu zo si. Uko Ukepenuopfü ketsi kevi kekhrie ngukemezhie hau nu baya mo, cha kemeyau nu tuo di, u thuo u pieko pfü di pfühoulie kelho chü, u kephoumako pfü di pfühoulie kelho chü. Puo sie puo, puo sie puo, nu zie puo sie nu zie puo pfülie kelho chü di, thie kijüu nu lhoutuo si. Kijüu we puothuo kehou keruo chü vota zo shierei, puo kemerü jü vota zo shierei, cha kemerieu nu, kharu kemerieu nu tuoyakezhakoe mhakipuorei u kemerü jütalie kenjü. Mhakipuorei u kenei jütalie kenjü. Jüketa nuou we puo cha kemeya, kharu kemeyau nue jülo tsota zo. Derei puo cha kemerieu nu la vorkelie teiki, puo pfhü vorkelie teiki, ngukemezhie, kejo vakelie, ngu lakelie, puo kelhou nu uko ngukelie tuoi. Uko rei pete, Ukepenuopfü pfhü lalie vi. Jisu zo shierei puo kharu kemerieu ze di lhou. No cha kiu, kharu kiu nu tuoya ga? Kemeyau me, no sünu tuo sa suote. Rei Ukepenuopfü pfhülie morosuote. Kekreilamonyü süu we, no kadi katuo. N ruopfü sia sa lhokecü sü pekawatuo. Cha kiu nu tuo si, no n thuo n kelhou meho kesashücie, no puotou kedaliecie. No kedakelie sü kehou chü rei n ze, cha puo nu, morei puo nu vo zotuokecü la. Rüthukelie, cha kekrei shortcut u ba mo. Mia kro puoe mecie smart sekecü kemhie di, cha kemeyau nu a nei a nyü chütuo di, puo thela penuo vorta liro, puo se, cha kemerieu nu, kharu kemerieu nu lertatuo, ikecü, le di lhoutuokecü rei baya, süko, puotei ngulie motalie vi. Rürei lakelie tei ngulie motalie vi, mu sitsemetha, kechachie, keka nu votatuo. Ukepenuopfü uko bu, rürei puo pfhü, cha kemerieu nu, puo ze di lhoukecü, puo medo. Tsiedo zo shierei, Jisu uko pete kieya. Kharu kemerieu nu vorliecie. Hanu, nieko thu kepeluo, kelakelie, kejo vakelie, ngukemezhie, kenei nunu ngulietuo. Jisue kharu kemerieu kelhou zhorüli, kijüthu geinu mia pethakecü nu se di pethashü. Kharu kemerieu dze sisalie nyüya liro, Jisu kijüthu geinu mia pethakecü Mathi thuthe 5:6-7 kiko phrüshü liro, uko Jisu kharu kemerieu kelhou zhorüli, kepelemia kikemhie di lhouya shikecü kelhou zhorüli se di uko ki pu pethakeshü. Kehoupuorei phrüshü di silie vi, phrülie sikemomia rei mia phrüshü liro rünyü di siliekevi die rümekhrokecü die we. Niepuu bu uko pete khruoshü japie pete tsükelie chücie. Niepuu theja die tsüko la Ukepenuopfü pezie mu uko pastor rei pezie we. Mechü keze di tsali puo chüpie Kepenuopfü tshelashükenyü tsali khu 367. Tsiedo Niepuu kerüsuoki ketsokeshü Eli Vitsonuo Belho mu Enoli Kesoninuo Solo, kehoupuorei nie mese nu nie kevitho-u se vor di Niepuu zhapu chükeshü pete la nie pezie mu Ukepenuopfü rei pezie we, uko zhapu pete mho Niepuu bu zapuzayie chülie thenyü. Keze mechü kecha chülie di uko kerüsuo kehou bu tsilietuo. Niepuu die u rüchükeshüko se di Kepenuopfü ze kerüchü. U khakesa pie Niepuu die nu shülashü sidi keze kecha chülietuo we. Kekuotho kemesa Kepenuopfü, kerükrietho kerhei puo Jihova. A Niepuu n pezie we, hieko bu tsiedo rei vor di keze n rüsuolie. Niepuu no japie hieko tsüshü di hieko bu n kekhrie silie, n kelakelieu pie hieko vie chülie di, khunhie puo vo di n kedi nu lhouketuo, themia puo chükelie, n theja hauha kidepuorei hieko la vi mu, no hieko khrie ngumezhieshü shi. Hieko kevi kekuo la mo we, no n thuo n kekhrie ngukemezhie nunu, hieko mia puo bu rei kata lho di no hieko kelapie n kedi nu shülie. A Niepuu hieko thie kijü hau nu, kephouma kijü puo nu lhou di hieko teigei themiako chü, teigei phrükemia chü di lhoukezhü hauha, hieko la rüphikecü kijü puo nu hieko lhou vo zhü we. A Niepuu thie kephouma kijü hauha se di keperhie di lhoukezhü hauha, hieko kelhou hau we, kephouma jükru ze keperhie di, tuo n kedi ca va zhükecü kezhü kelhou, Niepuu no n thuo hieko ngumezhie di hieko khruohishü, hieko chü pekuoshü, hieko ya rüguoshü motuo ro, hieko kikemhie di thalietuo ga. N kekuo pie hieko mia puo kecü chü pekuoshücie. Hieko chü penyishü, hieko chü kethepfushü. Hieko bu sidi thie, kephouma jükru kere hau ze di keperhie kezhü nu rei, no kuokelie Kepenuopfü pie hieko Kepenuopfü chülieketa, n kekuo sü se di kijüu ze keperhie zo volie kevi, n theja pie hieko mia puo kecü tsücie. A Niepuu Jihova, n kekhro n kekuo pie hieko chü pekuoshücie. Hieko bu sidi, khunhie puo vo di n kedi nu lhouketuo la, lhoukezhü hau nu, kesuo ze keperhie di lhoukecü nu, mia puo bu rei kelalieta molieketuo, mecüta molieketuo, kerie ra bata molieketuo, kekuo shikecü pie hieko mia puo kecü chü kesa lashücie. Niepuu hieko tsiedo keze di, n phi nu n rüsuoliete, hieko zhapu pete bu n zapuzayie se vor di n kedi n zayieu gei shükelie chücie. Hieko Niepuu hieko rüsuo mhathoko chükelie la kethezie pie n tsüya. Haidi kekho ketse la cha hieko thetse nu kepra nu, n kekhrie ngukemezhie zieu, n kemesa ruopfü krotho bu, hie mia puopuo kecü pete ya rüguo ze situokelie chücie di, Jisu hieko rhakelieu za nu n ki mhako chashüya we. Amen.